Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hasta olacağınızı hissediyorsanız, boğazınızda gıcık varsa, grip belirtileri gösteriyorsanız, çevremizde bu kadar hastalık da varken İbn Sina'nın bu tarifini mutlaka yapın. Malzemeler: 1 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı limon, 1 çay kaşığı ucunda tarçın. Tüm malzemeleri koyup üzerine kaynak olmayan ılık suyu ekleyip karıştırıyoruz. Tabiri caizse bu hastalık iksirini çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim.